In Zion nubu pumh caan ah thawngṭha chim dingin caanṭha ka hmuh caah tampi ka lawm. Biakinn ra phan kho ngaingaimi hi kan tlawm pah. Nain atu lio boruak ahcun a tam lei kan si i lawmh a um ngaingai. Cun mi cheu khat online zong in rak kan pumpitu nan um lai ti zong zumhnak le ruahchannak kan nei. Kan zapi tein i ruahṭi dingah kaa thimmi Baibal Cathiang ka rel colh ko lai. Hebru cakuat dal 13 cang sarihnak kha a si. Hebru dal 13 cang sarihnak. Pathian bia a rak in chimtu hna nan hruaitu hmasa hna kha philh hna hlah u. Zeitindah an nuncaan kha a si i zeitindah an thih ning a si kha ruat ṭhan u law an zumhnak kha cawng hna u. Jesuh Khrih cu nizan le nihin le zungzal in amah ning a si ko. Hika hmun ah char ka duh deuhmi cu kanmah hlanpi in Khrihfa a rak simi kan pipu hna an lungput, an zumhnak philh hlah usih, kan ruah ṭhan hrimhrim a herh. Kan ruah ṭhan lawng hmanh si loin an zumh ning kha a cawng i cawng u tiah Cathiang nih a kan forh bantukin cawn dingmi tampi lakah zeidah kan cawn awk a ṭha bik hnga ti ka ruah lengmang tikah hin nihin zanlei sang ah hin a tampi lakah pakhat te cawn awkah a tlak ko tiah ka ruahmi cu hlanlio kan pipu hna zumtu hmasa hna i an zumhnak an lungput an nuncan ziaza ah cawn awk tlak pakhat i ka hmuhmi cu an i sum khawhmi khi a si. I sum nun an nei. Cu an i sum khawhmi te cu nihin ni ah hin a tawinak tein chim ka duh. BTS ka rak kai lio ah hin ka thesis ah hin Christian virtue ka ṭial. Christian virtue timi cu Khrihfa nuncan ziaza lakah a man a fak deuhmi, a sunglawi deuhmi ti kha si ko hnga Lai holh cun dawtnak ti bantuk, zaangfahnak ti bantuk, velngeihnak ti bantuk, thianghlimnak ti bantuk pawl khi khi pawl khi Khrihfa ethics ahcun a sunglawi taktakmi nuncan ziaza ah telmi an rak si. Toidornak ti bantuk. Cu bantuk a tampi a ummi lakah nihin ni ah pakhat chim ka duhmi cu i sum khawh nun, i sum nun hi a si. Cu i sum nun cu a sunglawi taktakmi Khrihfa mi hna nih kan hriamnam pakhat bantukin kan ruah awk a si ti hi langhter ka duhmi a si. Atu lio kan boruak hi zoh ah hin lung a dermi ca le bang ahcun tuk a summi zan hmanh hi mitku voi tein i hngilh khawh ding a har ngangai caan a si. Zo law March thla zar khatnak in si rua ka ti kan i pum lo. Atu hi thaizing February si cang lai. Kum khat kan tling ti awk si. I pum kho lo lak in kan cheukhat cu a ziak hna kan i ziak cang rua tiah ka ruat. Khrihfa hlabu hna kan sak lo tuk cang tikah khan khat nih mithi in ah maw Khrihfa hlabu hna kan vun sak tikah hin kan aw zong a lai ti cang ngaih tlak khi a si ti lo. A zeidang cu um rih seh. Kan aw hmanh kha rawk dih manh cang. Kawl pawl tachinci a sami bantuk aw dengmang khi kan si. Kan thlacam zong hi mi cheukhat cu biakinn hna kan pan ti lo tikah kan thlacam zong a vaivuan. Kan hlasak a vaivuan, kan thlacam a vaivuan, kan thawngṭha chim zong a vaivuan, a donghnak ah cu kan i pekchannak zong a vaivuan, kan thawhlawm zong a vaivuan, a vaivuan tikah a donghnak ah cun tlau a fawi timi dirhmun ah kan um. I pum lo taktak i kan um tikah Laimi cu kan zumnak kum zakhat dengmang kan si cang nain kanmah te innchungkhar khar ah seh kan i cawnpiak lai ti ding ah hin kan har ngaingai rih. Pastor chungkhar hmanh hi kan innchungkhar khar kanmah le kanmah biatak te i cawnpiak i kan ti kho lo ngaingai keimah tel in. Vawleicung ah evangelist minthang pakhat a simi American Billy Graham nih cun vancung khua hmuh nan duh ahcun keimah le ka innchungkhar kha rak ka zoh u tiah mizapi kha a sing kho ngam nain Laimi pastor le evangelist cu bantukin mipi a sing kho kho dingmi hi kan kan um lo tluk si. Kan fale kum nga ruk hmanh dakaw ṭha ṭhi kan kan cawnpiak kho rih hna lo. Kan nupi kan vale zong kan cawnpiak kho rih hna lo. Cu bantuk kanmah le kanmah aa cawnpiak ding ah hin a derthawm ngai rihmi kan si tikah innchungkhar pumnak va tuah ko u khah nanmah tein va hruai u ti hi a hmaanmi bia cu a si nain practical ngaingai a taktak le a ngaingai innchungkhar ṭha tein a hruai khomi hi a tlawm deuh lawng kan si rih lai. Mi tam u cu mah te innchungkhar kha thlacam aa hruai kho ding ngaingai hi kan um lai ka zum lo. Kan va hruai kho bik ah Bible ca kha kan hei rel hnga i kan zapi thla kan cam lai. Cu vial hrawng cu a si ko hnga. Cu bantuk khati deuh in ti lei i vun hrilhfial le thazaang vun i pek ding ah hin Laimi a tam u cu kan i harh ngaingai rih. Cuti kan si tikah zeitindah kan ṭhu dir lai timi hi hmailei kong ruat ah hin khuaruahhar ngaingai thil pakhat ahcun a um. Zumhnak kong chim tikah thil a har ngaimi cu hihi ka pah chih lai maw, pah chih lo in dah ka um lai timi biakhiahnak tuah hi a har ngaingaimi si. Mission rian ka rak ṭuan ve lio ah CCOC lio Rakhai ram ka rak um lio ah hin zan ah mi tlawmte pumpi ka pumpi hna i Pathian ka thang Pathian thangṭhatnak kan tuah lio ah mino he upa he phungki he ka umnak inn an kulh i lung in huam chung bak an rak ka chim. Phung ka chim lio si. Cu bantuk lio i thinlung ah ka chuak lawlaw hnga maw anmah he dah ka va sai lai ti dah bia ka khiah hnga silole pehzulh in ah thawngṭha ka chim rih lai asilole ka zam hnga maw timi pathum biakhiahnak tuah ding ka har ngaingai mi si. Anmah nih cun leng ah ra chuak ti bak si ko. Nain cu lio in phundang i thil ka thinlung ah Pathian thlarau nih thazaang a vun ka pek a si lai tiah tu tiang zong ka ruahmi cu dai tein holh lo tein let lo te khan dai te kha um ziar ko ti hi ka nunnak ah ka ruahnak ah khan phuk tiah chuak. Cuticun an au an khuang lang ka khat zong ka holh lo, a leh zong ka leh hna lo, innleng zong ka chuak lo, a zam zong ka zam hlei lo i ka dir ko i bia ka chimmi zong cu ka minung zong nih kha ngei kha cu an tuak kho ve ti lo. Cuti te cun dai tein kan rak um. Pathian nih a kan khamh, Pathian nih an thinlung ah rian a ṭuan a si lai cu. Kan holh lo dai te kan um lungto nganpi hna kan ṭhuat tikah an thi cang rua ti phun maw kan ruah hnga maw zei dik a chuak zong chuak ti lo i thi zong thi cang ko la kal tak hna usih ti khan a kan kal tak. Nai Pathian rianṭuannak khuaruahhar sinak cu amah nih cu a thaizing hrawng cu tayana kan suai te lai ti zong kha an i ruahchan ngaingai mi khi si. Zeicahtiah mi inn lung i va cheh timi cu phung si lo cu mu upadi inn taya suai khawhmi kha si. Sihmanhsehlaw taya zong kan suai hna lo. Khati kan um ko. A tlawmpal ah kha lungchehnak i aa tel vemi an khawsawng pawl nu he pa he minung pariat nih Khrihfa kan lut lan ka ti ko. Ka zum kho hna lo keimah nih. Ah, zeitindah Khrihfa cu lut cun nan duh ka ti. Kan lut ko lai ti. Ah, voi foi le bai Khrihfa hi lut phung zong si lo. Nan duhnak a ruang ṭha tein nan chim khawh ve lawng ah khan ṭha tein kan i cohlan hna lai. Cu hnu ah thla hnih thum kan sinah nan um lai. Mah dih cun tipilnak hna nan in lai ti pawl kha ka ti hna. Le an thinlung biatak tein an ri i thlen ko ma kha. An ri i thlen ko atu tiang ah zumtu ṭha cheu pa nu pakhat hna cu ṭikatu a awmi si MIT ah MDiv a kai tu an ram ah pastor hna ṭuan ti thawng ka theih. Le ti duhmi cu hihi tuah a ṭha maw a ṭha lo timi pawl vun pah chin ding wa pah chin lo ding timi Pathian rianṭuantu ca i biakhiahnak tu har har a har ngaingai. Atu lio ah i pum hlah u, minung 30 lawng i pum u ti si. A hmaan ko. Asinain belte thih lonak kan tong tikah cun kan ton tikah a zaza a thawngthawng in kan um ko. A zei dan tat zong um hlei lo. Anmah zong cu nai ngai hi politic an tuah i meeting an tuah tikah a thawngthawng zaza an tuah ko. A zei dan tat zong um hlei lo. Hi zong hi ruat tikah hin zei dah si timi zong hi ka thinlung ah kei cu a um ngaingai. Ziah mi kan pah chih ko lo, a zar fatin so thlakhat ah voi khat cu Khrihfabu kan zapi te zong i pum ko si lo, zei dah lo hnga ti zong ka tuah. Ziah mithi in vial ah kan zat khat ṭhup kan um ko ṭung. Ti zong khat le in ruah lo awk a ṭha lomi dirhmun ah kan um. Nai hrawng cu American thimnak kha Hakha ummi upa zong nih kan hngal dih Facebook ah he pakhat pa ṭanhmi le pakhat pa ṭanhmi Laimi anmah le anmah zong kha bia eng i an i ti an i si an i hro. Keimah zong kha Facebook cu ka zoh pah lengmang ve kum cu har ko. President thar a hmumi pa kha ee an vun conglawmhnak ah khan a tanglei ah khan comment te cu ka hei pek ve i a kan lawmpi Pathian nih in hmang ko seh in hruai ko seh ti kha zeitin Biden cu Khrihfa si cu RC si cu le lunglawmhnak ka vun ti kha bak ka sakri sum bak in an ka thlak piak le hi biaknak le upa pawl zong nih hiti hin an tuah hi ti bak kha Facebook ah khan vun tar than i kan nu nih biatak te a ka mawchiat Na sung khawh lo hi zeidah mah zong cu na na va thal a ti. Ah cu cu American president cu kan president cio pe si ko cu. Cu cu ka lawmpi timi hna. Cu ti le an ka mer piak cu tikhat Trump a ra tam mi nih kha cun Biden kan lawmpi timi kha an ca kha ra kha ngai rih le Secretary sut bak in ka khon ne khan ka thlak piak le Facebook bak ah khan tar ve. Le ka ti khan ralmun a tho men lai civil war hna um kho men ti tiang ka an ruah cu mu. Nai Pathian nih atu cu hei, hei daiter ko i dai, a dai lei an panh. A tlawmpal um le atu ka hrawng ahcun Kawlram kha ralkap pawl nih ana kan ting lai ti phunphai si hoi. Atu cheukhat cu an lungre thei tuk. Ei, ralkap uknak cu kan theihmi kha si ko. Kan ni pawl nih cu ṭha tein kan hngalhmi si tikah kha bantuk hna kan kir ṭhan sual lai ti hi a ṭih bak in ṭih tu hi. Kan nih lai lei hi cu tlawmpal kan ve. A kawl hrimhrim nih cu tu hin ṭih tuk cang tarnu tarpa nih. A kha bantuk kan kir ṭhan cicek ahcun zeitindah ti kha si. Le cucaah cun sorry atu lio kan dirhmun kan zoh tikah hin Khrihfami pawl caah singkhaw thil tampi a um lio caan si. Khatlei ah zawtnak zeitindah kan doh lai? Khatlei ah kan ramkhel rian hi tah zeitindah kan i tel ve awk zeitindah kan um lai ti zong a biapi ngaingai. I pum kho lo a si tikah zeitindah kan Khrihfa zumhnak kan kilven lai ti zong hi a biapi taktakmi a si. Hi bantuk lio kan daithlan sual ahcun ṭih a nung ngaimi dirhmun ah kan um ko ti hi kan hmuh khawhmi a si. Tukum kum thawng ni le kum 20 le kum khat kan phan. Kum 20 nak cun kan ṭha deuh lai ti kha ṭhat deuh duh ah kan ho paoh ṭhat lei kha i ruahchan cio kha kan si ko. Kum thar kan phan paoh aho paoh ṭhatnak lei kha kan or cio mi si. Sihmanhsehlaw tu kan Laitlang chaklei kan thei khomi Falam Hakha Thantlang hrawngah kan tawnmi thawngpang zoh u law meikang e accident i thi e ti pawl a tam khawh ning khuaruahhar a si. Nizan tini tiang ah kan pawngkam ah a um. Cu bantuk thinphang thlalau in kan um hna tikah. zumtu hna nih cu bantuk karlak ah kan zumhnak zeitindah kan dirkamh lai, zeitindah kan kilven lai timi cu a biapi ngaingaimi thil pakhat cu a si ve. Hi bantuk harsatnak a phunphun tawn lio ah hin mi zei paoh hi kan thin zong a tawi khun. Cucu kannih cu upa lawng kan si kan theihmi si ko. Innchungkhar khar ah zawtfah tlangrai tam deuh kan tawn, kanmah hrimhrim zong kan zawt kan fah tam deuh ahcun kan thin a tawi ko. Kan ing a chia. Bia ṭhalo chim a fawi tuk. Mi va volpam zong kan i foih ngaingai thinhun lio ahcun. Ei hi bantuk le ei le din zong harsa ngai si. Atu ah Zion Tepi Khrihfabu zong nih zan dikthliak ka theih lo nain kan cheuhra cheukhat zong kan tlinh ma tlin lo mu. Zo law Zion hna cu Pathian nih a kan zaangfah voi dang ah tinhmi nakin a hlei pengmi dirhmun kha midang zei nan lawh cu ka theih lo nain kannih innchung khar hna nifa kan nunnak le kan phaisa hmuh ning a lut ning ka zoh tikah kum dang hna tampi kan zor. An si cio lai. Cu bantuk a si tikah minung nih le kan nunnak ah a hermi tampi a um cu mu. Kan fale an upat deuh tikah phaisa hmannak nih a tam chinchin. Cu bantuk lio khuasa a vun har deuh tikah hin thin a tawi khun, ing a chia khun, bia ṭhalo chim a foi chinchin. Cu tikah cu bantuk dirhmun kan si lio ah zumtu pakhat dirhmun in zeidah a herh ti ahcun i sum khawh kha biapi tuk mi a rak si. I sum khawh kha biapi tuk. Khrihfa nun caan ziaza aa daw taktakmi pakhat a si. Zion ah thawngṭha ka rak chim lio zongah ka chim bal cang rua tiah ka ruat. Kawlram i kanmah Protestant missionary pakhatnak cu Jackson a si ko, Judah tan a si. Kawlram a ra phan lio ah Kawlmi nih an ra hrem ning le an ra tuahto ning hi ruat tikah hin khuaruahhar taktak a si. A tuanbia ca ka relmi ahcun atu Pakan hrawnghrang ah khin Kawlram ni lin lakah khan a phanhat an phawih piak i meng 300 bak hin a ke in kalter ti si. A sullam cu um duh hlah seh, kir seh ti khi si ko cu, an hrem ko cu. A hnu ah cu a ke a rak kak dih i a thi chuak ti si. Cu bu zong ah cun anih a sungkhan hlei lo i Pathian thawngṭha chim ding kha a ting peng. A donghnak ah cun a kutke thirpung an hrawl i thir in an ṭem. A bingtali in an thlai ti si. A lu hi vawlei phak dengmang hrawng phak lo dengmang hrawng ka laklawh khi an tuah i a sam hi cu vawlei ah hin a hrul hi ve a tongh fangfang hi si ti si. An chimnak ah Judson thawng a tlaknak hmun hi muihpadap lakah si kaw mei zong um hlah kaw fikfa le zu lawng nih an um duhnak hmun a si, minung umnak rai a si lo tiah an ti. An ni a sau tikah cun an ṭemnak le rua pum te hna thir pum te hna an hrawlnak kha a hma dih, a thu hna thu a rim hna chia ti. Nai cu tluk in a nunnak ah thintawi duh ding taktak dirhmun, bia ṭhalo in vun volpam ding ah hin a fawi tukmi dirhmun a si ko nain zeitik hmanh ah bia ṭhalo in a leh bal hna lo ti si. Phundang kan chim si ahcun i sum nun te kha ra ngeih peng. A thin hung ko lai, hung lo a ṭha lo. A nu tiin vun vel vei hmanh kha a duh kho men ko hna hnga. Sihmanhsehlaw bia ṭhalo ka kha zong chim bal lo ti si. A hmur ai sum. Ka ruah tawn. A nupi kong ṭial ṭhanmi a tampi chungah pakhat te cu ka lung a hno ngaimi cu. Cu ti a vapa thawng a tlak lio ah a fa hi kum khat fai hrawng a si lio ti si. Cu bawkkio te a um lio ahcun a nupi cu a pa an pa thawngtla a vehnak le a chukchonak lungrethei tuknak ah a zaw ve ti si. Ni khat cu a nupi an zong kha a tho kho lo, a ngal ti si. Ahohmanh tisa sopiaktu zong an um lo. Cu lio ah cun a fahniang te cu ṭuang ah khan a ṭah len ko ti a si. A lu fangfang khi a tun kho, a zoh tikah aw ka fahniang hi a hnuk a hal ti a hngalh tiang lawng a si. Hnuk zong a din kho lo, ti zong a din kho lo, dinpiaktu zong a ra ngei lo ti a si. Nai cu bantuk dirhmun an tawn ko bu ah Kawl minung sinah bia ṭhalo kaa khat te zong an chim sual lo ti hi an tuanbia ah kan hmuh khawhmi hna a si. Cuti i sumnun an nei caah a si lai cu nihin ni ahcun Kawlram ah Pathian a zummi Khrihfa ai timi milu hi million i pasarih dengmang kan si cang. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucu a si. Cucaah cun ei sum nun timi hi kanmah kan va sum i kanmah ca lawng man si loin Pathian sunparnak a fak pin a lang tawn ti hi langhter a duh ngaingaimi a si. Hlan lio ahcun missionary pawl kha kan mah Lairam hmanh ah kan ra har ngaingai si. Sisio siar kal bal mi hna kha hal hna law mi cheukhat cu ei awk an ra nei lo ruangah banluang kung te hna ei mi hna an um lai. An chim zong nan rak theih bal lai. Nihin kan nih chan ah Pathian rian a ṭuantu pastor kan si ah, evangelist kan si ah, nubu kan si ah, Khrihfa upa mino a zei bantuk paoh kan si ah, nihin kan rianṭuannak le hlanlio missionary pawl le Pathian rianṭuantu hna kan sining cawithlai tikah hin van le vawlei bak ko. Asina belte in tlawmpal te na timi a ṭha deuh rua lo ti bia ṭhalo deuh no na ka khat hnih a kan ti bak a celh bak kan celh lo cu mu. Nu bu in ka phuak lai ti hna dakaw kan hman tawn ko kha. Khrihfa bu in ṭhuaisa ka ṭin lai ti dakaw kan hman ko cu. Kan i sum khawh lo ning ka chim duhnak. Ka khat in ti cu ka hnih lei ve kha kan duh. Nain Bible cawnpiak ding ah kha ti khan na rak si lo. Nan pupa hna zumhning kha ruah ṭhan u law cawng u ti. Carson te hna zumhnak kha ruah ṭhan ko usih. Ann te hna nupi te hna an zumhning kha ruah ṭhan hmanh usih. Nangmah le keimah innchungkhar kha kha bantuk kha cu um sehlaw bia ṭhalo zei ka zeizat ko khi dah kan va chim hnga mu. Falam peng ah Khrihfa zumtu hmasa a simi hi Cawngkham a si. A khua Bual khua a si. Cawngkham hi anmah Falam mi zong nih cu atu bia an ṭialmi ah an theihmi cu khuami nih Khrihfa a si ruangah an ṭhawl. Ramlak bak an ṭhawl ti si. Khua in maw an ṭhawl. Cu an ṭhawlnak ah cun lo hna va tuah salam ko i a fatun hna a ṭha ṭha kho tuk ti si cu. Hi pa hin Jesuh Khrih hlawn kan ti a hlawn hlei lo. Hitin um ai cun an ti an tlerh ṭhan i na nupi kan i chut lai ti tiang an tlerh ti si. Jesuh na hlawt lo ahcun ka hlawt kho lo, nan duh le ka lo zong ting ko u, nan duh le ka nupi zong cu rak ka chut ko u, ti ṭhiamṭhiam ti si. A ruah awk an hngal ti lo i tlangval pasarih a ṭhawng ṭhawng kha an au hna i hri ma tiah pi a kiak kho lomi hri phi sei zong an tahmi khi tu hi cu a hmuh zong har ngai lai ke lai le khuate ah cu um pa rih ma cinglung kawl nih cinglung an timi khi tlangval cu pakhat cio an pek hna i minung pakhat nih voi nga cio nan ṭhuat lai ti si. Jesuh Khrih a biakmi a Khrihfa hlawt lo ahcun voi nga cio ṭhuat u ti si. Voi sarih cio minung panga. A zei minung fa tham pakhat pa nih voi thum a ṭhuat bak ah a ngal colh ti si. A nupi nih ka ṭa cawngkham pasal na ha cang rel ko. Na Jesuh Khrih maw a hlawt lai ci? Na ka i sum ko bia ṭhalo maw chim lai ci? Ei. A celh na lo in na dir ṭhan i ziah ka tuk ri ngan u nan tling ri ṭung lo nan zapi tein kha ka tuk ko. Ka Jesuh cu ka hlawt kho lo a ti ṭhiamṭhiam hna ti si. Falam mi zong nih an ti peng. Bulkhua Khrihfa hmasa an si. Bulkhua tefa hna thluachuah an hmuh ning. Nihin cu Falam cu Khrihfa ram ah a cang dih ko. Kha lio ah khan cawngkham kha ra i sum hlah selaw pasal pe ka si cu ti selaw ra vel ve hna selaw ral hna ra tho selaw zei khi dah an va lawh hnga ti ruat khawh a si lo. Kan nun kan i sum tikah hin Pathian sunparnak a langh tawn ti hi kan nu le kan pa le nih mino zong nih kan hngalh a herh ngaingaimi a si. A hlei in nu le pa cu nu cu rethei deuh nan si. Fa nan pawi, fa nan hrin. Kum hnih kum thum cu hei thlaih si. Cu bu ah cun rian vialte nu lawng nih nu lawng kan i rinh hna. Pa cheukhat fim lomi le bang cu ti hmanh kanmah te kan i suah huam lo cu. Kan nupi zeitluk in dah rian a tam ti na kawh kan hal kho lo cu. Zung an kai in rak ṭi nih eh ṭhutdan hna ṭha te nan fim lo ve kan i hro ce ter sawsawh cu. Zeitluk na fale he an buai timi a tuak kho lomi pa tampi kan um cu. Cu tikah pa nai nan thin a tawi deuh ko lai. A hmaanmi si ko. Zai ding zong tam deuh nan nei hrimhrim ko lai. Sihmanhsehlaw zeitluk in zai na duh zongah zeitluk in bia ṭhalo chim kan duh ko zongah i sum deuh ko si ti thazaang pek kan duhmi hna a si. Judah tlangval pathum hna kha mino an si cu mu. A Baibal lila hmanh in cu tlangval a ti hna cu tlangval an si. Zu an duh ve, zu thawthaw ding u, ei u an ti hna. Nu mui dawh ṭha ṭha tampi an hunh hna. Ei, ṭha lai lo, kan biakmi Pathian nih a duh lo an ti. Ei i a thawt lai kha an hngal ko. An awr an i sum. An awr an i sum tikah an ei lo tikah thong hna an thlak rih hna, chiandeih thong in hna an thlak, a phunphun mei zong an khangh hna. Kan theih pengmi a si. Cu an ra i sumnak nih cun Pathian sunparnak kha fak chinchin a lang tikah kan Baibal lila ah kan hmuh. Joseph nunnak kan zoh tikah Potiphar nupi nih rak ka sualpi seh, rak ka itpi seh tiah a tlaihhrem nain a tlaihhrem kho lo. A taksa duh duhhiarnak kan ti ko lai. Taksa duhnak, pumsa duhnak ah ai sum. Cu ai sumnak nih Pathian sunparnak fak pin a langhter lo si lo. Amah hrimhrim kha thluachuah rel cawk lo Bawipa nih a pek. Atu kum Christmas zingka khuadei ka thawngṭha chim zongah ka chim. Christmas laksawng pakhat ah i nge usih ti ka duhmi cu thianghlim nun a si ee tiah ka chim. Philippines sian kai ka tlun ka ah atu sizung lan khoi ah khin motor PK a ṭuanmi a min ka hngal lo. Cu pa nih cun ka naupa i cycle kan i phirnak ah a ka tlaih. A kan tlaih, a kan tlaih ti cu phaisa cu a kan liamter lo na sau lak te bia a kan ruah. Cu ahcun a phone kha a ka piah i hmanthlak pakhat a rak ka piah. Mihi minu hi na theimi si maw? Ka ti. Sorry ka theih lo ka ti. Ziah Hakha ummi na si lo maw ziah na theih lo ka ti. Ah ka thei lo. Ziah na ka hal ti. Nizan ti ni ka rak i ṭhial ve ka ka hngal ve lo kan halmi si ti a ka ti. Ziah nizan ti ni a rak i ṭhialmi nih zei ruang dah hi mi hmanthlak cu na ngeih khawh ka ti. Ani ka lung maw ra thiang maw ra fim lo de si ka thei lo. A rian ka chanmi bawipa nih khan mihi minu hi keimah nih ka duh paoh in rawl zong ka chuantermi ka itpi khawhmi si mi hi ra i au ve te ka ti tiah a ti kho cu. Ka lungfak hi a celh in ka celh lo. A si maw a hnu ah bia kan i ruah lai ka ti. Mah tikah khan aw upa lungfim pe si hi ti kha ka thei si lai. A bia kha tlawmpal a sung ṭhan. Kan mino pawl zong, mino zong, tlangval zong, ngaknu zong nih kan taksa duhnak hakau tuk lo tein i sum khawh usilaw kanmah caah thluachuah lawng si lo Pathian sunparnak fak pin a lang ko lai ti chim nolh ṭhan ka duhmi a si. A donghnak ah Jesuh Khrih hrimhrim nih a nunnak in a kan cawnpiak. Khrihfa hlabu ah kan sak tawnmi cu Vailamtahnak vanlam a si ti a si. A hla lawng sak ding a si lo. A bia ruah i nunpi a hau. Vailamtahnak lam ti dah lo vanlam a um lo. Vailamtahnak lam lawng hi vanlam a si ti si cu mu. Van vanlam ah vanram kal kan duh sia cu vailamtah lam in kal a herh ti si cu. Kha vailamtah lam kha zoh hmanh usih. Kan Bawipa Jesuh Khrih kha Pilate siangpahrang pa a inn le luruh tlang vailam tahnak vailamtung an chiahnak karlak hi Dr. Hrei Kio nih a chimnak ahcun falung pathum hrawnghrang lawng si lai ti. A hlat tuk lo ti. Ke bik rong ka thei tuk lo amah chimmi ka theihmi mu. Le cu luruh tlang le an thahnak ding tlang le Pilate a umnak siangpahrang pa karlak hi a hlat tuk cu a si lo nain cu karlak hmanh ahcun Jesuh Khrih kha voi 12 kheng theng te a tlupi ti si a vailam tangnak kha. Cu nih a langhtermi cu a hlat tuk lomi hmun karlak ah caan tlawmpal ah voi 12 tiang a tlumi kha a rak tem tuk ti cu a fiangmi a si. Cu scientist pawl nih an chim tikah sibawi lei science le thiammi nih an chim tikah hri i an tuknak video zong nan hmu ko lai Jesuh Khrih kha hika a keng a zaang ruk hrawnghrang thahri vialte aa tuamnak hi ka hin si. Thilritnak kan cawi tikah kan thazaang um ding nai ka hin si cu. A keng a fak cangmi khi zeihmanh tuah kho lai lo. Um hi tia zong cawi kho lai lo. Kan thazaang hi ka via hi ka ah hin aa tawm dih ti si. Kha aa tawm dihnak zawn an tuk tikah hin a fah ning hi cel awk ṭha lo. A Mirang holh in cun crusading pain an ti. Hmurka in chim khawh lo lakin a fakmi khi si. A fah zia khi chim khawh a si lo ti si. Nai cu tluk in an ṭhuat ko nain a zeitik hmanh ah bia ṭhalo in a lei bal hna lo. Mithmai chia zong ah zoh hna lo. Kha vailamtung an tah lio ah nan hmu ko ko ta. Ka pa zei an tuah ti an hngal lo, an sual ngaihthiam ko hna ti. I sum nun cu Jesuh Khrih hrimhrim nih a rak kan cawnpiak cangmi kha a si. Vanlam kal na duh ahcun vailamtah la nak lam in kal a herh tiah hlaphantu zong nih a ṭial bantukin vanlam kalnak ding ca zong ah hin i sum nun hi a herh hrimhrim ko ti hi kan hmuh khawhmi a si. Pathian sunparnak a langhnak hnga ding caah hin i sum nun hi a ra biapi tuk. Kan thluachuah hmuhnak ding ca zong ah hin i sum nun hi a ra biapi ngaingaimi a si. Kan awr i sum deuh ko u sih. Kan biachim hawhrel i sum deuh ko u sih. Kan taksa pum duhnak hiarnak i sum deuh ko u sih. Hakaunak vialte i sum deuh ko u sih. Kan kut kan ke zo tuk hlah u sih. I sum deuh ko u sih. Zeicah i sum nun cu vanlam kalnak pakhat a si lawng si loin Pathian sunparnak a langhnak ding ca zong ah a si i kanmah ca zong ah thluachuah hmuhnak a si ti hi nihin zanlei sang ah sawm le forhfial kan duhmi hna a si. Kan Pathian nih thlua kan chuahpiak hram seh. Amen.